Bueno, amigos de la vaquería, con este homenaje de la entronización de nuestra Virgen de la Vaquería, la Inmaculada Concepción, por parte de los vaqueros, de los bomberos, de todo el personal técnico, la llevamos, le damos gracias y hacemos este homenaje siempre en agradecimiento a nuestra Virgen de la Vaquería y la presentación de todos los vaqueros al público para que los vean y todas sus familias los observen allí con sus niños. Y también un homenaje muy especial a dos caballos grandes destacados durante los 25 años de vaquería, como fue a ese caballo Bayo Ruano, Grano de Oro, y a ese caballo Zaino Lucero, Cuaterialbo, el caballo Secreto de allá de la familia Ruiz. El homenaje a doña Patricia con el rejo de oro a doña Patricia Echeverry, y un homenaje muy especial, la primera vez que se otorga el máximo galardón, que es la Espuela de Oro, a don Gildardo Ruiz, con el gran mérito de haber rescatado la vaquería, y a don Hernán Braille la misma Espuela de Oro por haber llevado la vaquería a crear el Campeonato Mundial de Vaquería allí en Cumaral, con el doctor Sergio Restrepo, uno de los primeros caporales de manga cuando se necesitaban caporales de manga. Ya vemos a los abuelos con sus nietos y vamos a la enlazada, don Chicho como siempre demostrando su calidad enlazadora, o de don Hernán Braille también enlazando esa novilla clasuda, o a Jaime Moncada allá también, que son de las gentes que pelean los campeonatos, y a estas niñas de los llanos orientales, las niñas Braille, que siguen enlazando y enlazando, para que se fuera formando los puntajes y quedara en adultos como campeón Daniel Osorno, un hombre que venía buscando y que lo vemos enlazando en este momento desde hace mucho tiempo, buscando eso, primer puesto, ese campeonato con 254 puntos, extraordinariamente un muchacho joven, y Germán Barco que quedara de segundo puesto, y Carlos López también patrocinados por Paso Real, por don Gildardo Ruiz. Ahí vemos cómo se hacían enlazadas tras enlazadas, o como vemos a Valery allá de la Hacienda Miradero montando en esa yegua, y muchas enlazadas, porque Carlos Mario no solamente barbea y piala, sino que también hace sus enlazadas y hace sus pialadas, hace todo, es vaqueros completos, vaqueros de mucho oficio, vaqueros permanentes en las fincas, para que allá Daniel Osorno se viniera por el rejo, Carlos Mario le templa la novilla, y el hombre sabe que con poco que se le tenga puede soltar y buscar una bonificación muy rápida, como veíamos a Hernán David, también de los Llanos Orientales, el hijo de don Hernán, departiendo, enlazando y gozando las familias, y nos preparamos en el momento para la premiación, porque Maura Alejandra Braille quedó de primero como damas, y María Gallón de segundo, María Luisa Botero de tercera, Jacobo Correa de primero en infantil, María José Ochoa y Tomás Nava. Y en juvenil, Eliana Ramírez, Camilo Londoño y Miguel Mejía. En prejuvenil damas, ya Valery Sánchez, Isabel Ruiz. Y en prejuveniles hombres quedaban Juan Manuel Gómez, Hernán David Braille, Alejandro Urrea. Así se iban yendo las premiaciones, que es un honor para la vaquería que estos niños de 6 añitos como Jacobo Correa quedara de primero, y María José Ochoa, y de infantil de 7 a 8 años Tomás Nava, Valery San y Mateo Montoya, y en infantil de 9 a 11 años, que ya se pelea durito la cosa, quedara Miguel Ángel Arteaga, y allá de Paso Real, nieto de don Gildardo, y Matías Villalobos y Tatiana Sánchez. Era la felicidad completa por parte de la escuela de Rancho Apalache, que tuvo una gran figuración. La niña acompañada, Maura Braille, acompañada por su padre, María Luisa Botero, Lulú, como siempre nos ha tenido acostumbrados, sus enlazadas, sus presentaciones, también gozando de premiar a Miguelito allá en esa gran acogida que tuvo la vaquería colombiana en sus 25 años, con unas invitaciones especiales, con unas invitaciones que se gozó al fondo, o por el doctor Germán Villa, uno de los hombres fundadores de la vaquería, como jueces, como pionero, como organizador, a don Germán Barco. Ahí lo vemos recibiendo de parte de don Arturo, el hombre organizador allá de Jericó, recibiendo un segundo puesto, y feliz don Gildardo con Hernán, y
todos estos muchachos allá recibiendo su premiación, disfrutando a Carlos Mario, recibiendo su premiación como mejor pareja, porque recuerden, amigos de la vaquería, que los dos vaqueros que hagan el mayor puntaje son los que tienen ese premio. Se repartieron 20 millones de pesos en premios en estos 25 años de la vaquería. Con esta bonita toma de todos los premiados, los presentes, los jueces, los planilleros, les queremos decir y desear una feliz Navidad y un próspero año nuevo de vaquerías. Los esperamos. Patrocinio de Metromallas y su línea de gimnasios urbanos. Un compromiso saludable. La marcha de Croydon distribuye grulla y hueco. La tierra, los animales y el hombre